la vision de Snow. Ô mon Seigneur Christus, hors du monde charnel, vous m'avez envoyé vers les 9 maisons noires. Je me suis enfoncé dans les antres de Hel. Dans la nuit sans aurore où grincent les mâchoires, quand j'y songe, la peur aux entrailles me mord. J'ai vu l'éternité des mains expiatoires. Me voici revenu, tout blême, comme un mort. Seigneur Dieu, prenez-moi, par grâce, en votre garde, et si je fais le mal, donnez-moi le remords. Le prince des brasiers est là qui me regarde, vêtu de flammes bleues et rouges. Il est assis dans le palais infect qui suinte et se lézarde. Il siège dans la grande salle aux murs visqueux, noircis, où filtre goutte à goutte une bave qui fume, et d'où tombent des nœuds de reptiles moisis. Au-dessus du malin, sur qui pleut cette écume, tournoie, avec un haut vacarme, un dragon roux qui bat de l'envergure au travers de la brume. En bas, gît le marais des lâches, des jaloux, des hypocrites vils, des fourbes, des parjures. Il grouille dans la boue et creuse des remous. Il gêne, bossué de pustules impures. Serait-ce là, Seigneur, leur expiation, d'être un vomissement ce lieu de souillure? Sur des quartiers de roc toujours en fusion, muets, sont accoudés les 7 convives mornes, les 7 diables royaux du vieux septentrion. Ainsi que les héros buvaient à pleine corne, l'hydromel prodigué pour le festin guerrier, quand les scaldes chantaient sur la harpe des Nornes, les 7 démons qu'enfin vous vintes châtier, en des cruches de plomb qui corrodent leur bouche, puisent des pleurs bouillants au fond d'un noir cuvier. Auprès, les bras roidis, les yeux caves et louches, broyant des pécailloux sous des meules d'airain, tournent en haletant les 3 vierges farouches. Leurs cœurs pendent dehors et saignent de chagrin. Tous leurs labeurs sont durs et leurs peines ingrates, car nul ne peut manger la farine du grain. Autour d'elles, pourtant, courent à 4 pattes les avares, aux reins de maigreur écorchés, tels que des loups tirant des langues écarlates. Puis, sur des lits de pourpre ardente, sont couchés, non plus ivres enfin de leur volupté vaine, les languissants, au joug de la chair attachée. Leurs fronts sont couronnés de flambantes verveines, mais tandis que leur couche chauffe et cuit leurs flancs, la mer effroide et coagule leurs veines. Voici ceux qui tuaient jadis, les violents, les féroces, blottis au creux de quelques gorges qui, la nuit, guettaient l'homme et se ruaient hurlant. Maintenant, l'un s'endort, l'autre en sursaut l'égorge. Le misérable râle, le sang, par gépron, sort, comme du tonneau le jus mousseux de l'orge. Et ceux qui, sur l'autel où nous vous adorons, ont déchiré la nappe et bu dans vos calices, et sur vos serviteurs fait pleuvoir les affronts, qui nous ont enterrés vivants dans nos cilices, qui de la sainte étole ont serré notre cou, pour cela le malin épuise les supplices. Enfin, je vois le peuple antique, aveugle et fou, la race qui vécut avant votre lumière, Seigneur, et qui marchait, hélas, sans savoir où. Tel qu'un long tourbillon de vivante poussière, le même vent d'erreur les remue au hasard, et le soleil du diable éblouit leurs paupières. Or, vous nous avez fait, certes, la bonne part, à nous qui gémissons sur cette terre inique, mais pour les anciens morts vous êtes venus tard. Donc, chacun porte au front une lettre runique qui change sa cervelle en un charbon fumant, car il n'a point connu la loi du Fils unique. Ainsi, gêne sur gêne et tourment sur tourment, carcan de braise, habit de feu, fourche de flamme, tout cela dure éternellement.
dans les antres de hell, dans les cercles infâmes. Voilà ce que j'ai vu par votre volonté, ô sanglant rédempteur de nos mauvaises âmes. Souvenez-vous de Snor dans votre éternité.